Tērā te kōrero, e kihia ngā toi maunga kia whitikia e te toi awe haukura o Te Atatū. Tēnā koutou e ngā ringa tuhi, e ngā ringa toi. He pōwhiri tēnei nā Toitoi ki a koutou e ngana ana ki te whakaputa i ō tuhinga, i tō mahi toi ki te ao. Ā, ko Toitoi pea te waka. Nō hea mai tēnei? Nō Rereahu, nō Ngāti Maniapoto ahau, ko Darren Joseph tōku ingoa. Āe, ko Tākuta Hōhepa tēnei. He pāpā, he kaiako, otirā he kaituhi reo Māori ahau. Ko tātou kei te mōhio nō mai anō mai anō i te wā o ngā tūpuna, tēnei mea te pūrākau, te pakiwaitara, te kōrero ahiahi ā, tau mai ana ki ēnei rā, I te kawea tonutia ngā kōrero ā-iwi, ngā hītori ā-hapū, ngā paki ā-whānau e tēnā e tēnā o tātou. Puta noa i Aoteroa kei te puta ngā reo o te taiohi, ko te ao Māori e ngunguru nei. Nō reira, he kōrero hei tuhinga māu, tēnei mātou e hīkaka ana te kite atu i ō tuhinga. Tukuna mai ō pakiwaitara, o toikupu, o kupu waiata, o tuhinga roa, o manu kōrero pea, he momo tuhinga atu anō rānei tukuna mai. Mēnā ka whiriwhirihia tō mahi hei tānga ki Toitoi, ka mahi tahi me mātou ki te paku whakatikatika kia eke panuku te tuhinga. Ka mutu, he ringa toi koe? Pai! Tukuna mai tō mahi toi. Mōhio tātou te Māori he toi whakairo he rau kōrero. Arā he kōrero nui tō te toi ataata. Ki te whiriwhirihia tō mahi ko te pāinga, ka taea atu tō mahi pārekareka ki te hunga taiohi whānui. He huarahi tēnei e puta ai tō ake titiro ki te ao. Ka nui tā mātou mihi ki a koe, ki tō reo ihiihi, ki tō reo taketake. A tēnā. Kia ohooho pea te ngākau i te tirohanga mai ki ngā mahi taiohi kua oti kē i a Toitoi te tā. Hai whakamutunga pea māku, tēnei mātou te noho mataara nei kia tae pai mai ō mahi. Kia kaha, kia kaikaha, kia auaha. Kia ora mai rā tātou katoa.